Aphrangsi Voice of Karbi Hills kelang arat do-an aphan kardom pajirlo. To birta athe pi lang ponlonang. Non hejong Diphu rongsopi along Chikoi North Rural Bosti pu arong along kedo Karbi atum alongle along kebe keche aso atum dothip atum aphan keterek nangji pu cherok tok Karbi atum pachini tang. Kedamtang achiklo jon 6 aphrang pen pachinidet aphi ta labangso keche kebe aso atum cheterekji pu alanglitum pen pangdak ponpe. To birta angton pen le arju ponlonang. Sonsi Diphu rongsopi along kedo adung Diphu Revenue Circle Office keparlo adung het kedo Harilal Bosti along inut Kerona Sangho atum alongle patta dokok aphi ta keche aso atum cherai thip. Bangso keche aso amen Sofikul Rehman, Muslim abang pusi pangthek pon. Labangso keche aso mate labangso amia adon arap atum do-an tame dak hang pen so arleng alongle along dothip mate cherai thip. Ladet ta kali, inut political APHLC party amaiphu President JI Kathar alongle tame inut keche aso Babul Chakraborty abang longle kechithidundetji aphan kabor-i. Laso aputhak cherok tok Karbi arat atum kedamtang Thangthang niphai 6 arni adim along an humri damsi anujok som tekanglo lapen te prapjin pen dak pen kacheterekji aphan sodak pen pachini tekanglo. Sonsi Paipai 25 arni anke chiklo jon 6 chokdet aphi pherangke abitung atum pen kelang chari asai deng ponchilo. Bonta lahai keche aso atum kacheterekji kali, longle kacheraidetji aphansi sai deng ponthurong. Pinpur me Karbi Anglong PGR VGR alongle ke angtan pen kevang kebe keche aso atumsi abang pharo pharo asuri suri adon dotanglo. Tangte dak Diphu rongsopi along adon doni don thom keche aso atum longle patta avedet ta ko-an aningkan pen lone hem chikimsi dak dobor-idet. Labangso aputhak ketharli haihe Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong kachari atum tharli pon haihe pusi Karbi arat atum thanpon. Adunthu abirta. Karbi Anglong media abitung Manja Greater Press Club first anniversary amahang kethek arni alohi aman pen Diphu Press Club arni keme arni lo, athe pini Greater Manja Press Club amahang kethek arni lo, ningkan isi kechok arni lo, lapen laso amei along neliphan alohi sarpo ason nangchopha apot neli ning arong lo, neli dak nangchetongdun long pen Press Club akorte atum pen ta interaction mate ajat ajat alam chethan longlo. Lasi alanglitum aphan neli ahin pen ahirjume pilo, best wishes pen congratulation pilo, lapen kevangji arni ahut sitame alanglitum dothip pen arjap phluk pen Press Club asai mate pherangke asai klempon pamepo pusi neli ning thelo. Lapen non akai ke digital media akai, digital media si nonke junputlo. Sita aphrang abangke songli, aphrang abangke print media lok. La digital media nangklangkle ako ke. Lasi digital media non, print media non, non abangke ilitum kadokave ta pherangke lo apot klem rapet nangpo, asai pamesen nangpo, lapen kopisi klem nangji ma, kopisi klem nangne ma. Media akorte atum lahai alam ta ilitum chechini-etlo, chethanbomlo. Lasi kevangjilang arni ilitum media atum ta methang responsibility, methang arpu chechini pensi sai dengponbompo pusi neli ning theklo. Lapen kejutsi Greater Manja Press Club korte atum aphan anta neli ning aklong akardom pajir-iklo. Adunthu birta. Dongkania Reserve Assam keparlo pon along raikom saikhi atum cherok tok pen kelang chari pon ahut drugs syrup supply atum ongdung drugs pen raikom saikhi atum nep ingnang pon.